Tallinna hindluse kolledž 900 energiasõltlane. 700 krooni minu kuurahast läheb energiajookide peale. Mõelge, mis ma selles saaks? Ingmar, 18. Ka mina olen energiajookisõltlane. Jaa, ja valugu, ja valugu. Kuid mis teha? Olen jäänud ilma kõikidest oma sõpredest ning ka rahast. Nagu näete, on meie koolis hästi palju energiajookide sõltlasi. Ja nüüd ma räägin teile ühest 9. klassi poisist, kes oli samuti energiajookide sõltlane. Ja te näete, mis temaga on juhtunud. Mida te siin näete, on täiesti tavaline liikjõudmine. Kuid kas on? Vaatame lähemalt, vaatame lähemalt. Kuid mida leiame tema taskust? Kas see on täiesti tavaline pudel? Ei ole. Huvitav küll, mis siin sees on? See tundub olevat energiajook. Tõesti, tema ajurakud peaksid olema kadunud. Tema süda ei tohiks enam tuksuda ja suguelundid enam ei töö. Ja mul on täiesti õigus sellepärast, et tema näost on juba näha, et ta on loll kui lauajalg. Mine edasi, tuli kus. Oh, Grim! Kõik korras nüüd, kõik kuu. Lähme arsti juurde. Mis on? Mis see on? Mis see on? Kunagi. Viime arsti juurde, viime arsti juurde. Teisi näsi, teisi näsi. Arsti ei ole. Noh, surnud või surnud. Suva, lähme, lähme. Lähme, Siim, tule, lähme. Lähme. Lähme, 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 see on surnud. Põhimõtteliselt me oleme kogunenud siia, et vaadata selle energiasõltlase surma. Ja ta on surnud. Tegelikult ei ole midagi hullu, kui me võtame mõne lonksu energiajooki. Adrenaliin, mida toodab organism kofeiini toimel, ergutab meie organismi, kiirendab reaktsiooni ja suurendab tähelepanu võimet, kuid aga liigsel tarvitamisel vasardab meie organismi päeva jooksul hulgaliselt adrenaliini. See kiirendab südamelööke ning võib südame isegi rütmist välja lüüa, ning samuti kõrgendab vererõhku. Pidaval energiajookide tarvitamisel harjub inimese organism niivõrd nendega ära, et ei saa enam iial ilma nendeta normaalselt toimida. Ning ilma vajaliku doosi saamiseta tunneb inimene ennast väga väsinuna ja närvilisena ning seega võib põhjustada suuri depressioone. Veel üks aine, mida energiajookid sisaldavad, on terabiin. Selle suurtes kogustes kasutamise kohta informatsioon puudub, kuid on teada, et see kahjustab südame lihaseid. Mul üks aste. Nii, aste teate, mis te praegu püsite mulle? Astleri, kas te teate, mis seal sees on? Ei. Vaadake, lugege, mis seal sees on. Väga palju e-ainet, kofeiini. Miks te müüte sellist asja kutas?
Küsige. Kuule, ütlen, kui sa hakkad pildistama, mis sa küsid minu käes, kas ma üldse olen nõus? Okei. Aga kas ma saaksin oma ust läinud? Esiteks, ma ei ole omani. Ei, ma lihtsalt küsin. Me teeme uurimuste ees. Küsimus. Ma ei ole omani. Ja meil on kõik hakkab. Ja...